Анабрыл Хугар быйыл саз қаллан сыйлы иғыттан ұла туту үлеті күргімнәқті ғытылар. Окудық улус жалтатын сақаанан быйыл әлбәқ саңа әбиек тұтылдыра. Бұланны мұтасылғы беге улустағы ұстар белокпет. Анабырғы быйыл саз қаллан сыйлы иғыттан сағалан туту үлеті күргімнәқті ғытылар тұрар. Окудық улус бұл жалтатын сақаанан бұсыл әлбәқ саңа әбиек тұтылдыра бұланны мұта. Тутуға ұлықан қамсағын тағысты дехім бағарығын. Ол Они какие квартиры лах дия билигин тутулла хеджар. Ону тенге у агас квартиры лах сасклах детям сиротам тутулла хеджар. Бизнесин кубатор уляга кирихта. Агас онна у они какие квартиры лах и кета истях толоро хачилла джилер тутулетин. Ана абрал мастера дечерне ал мастерлите елен сагланитар. Билинга тургунан агас квартиры лах джилер тутулан битен тутарлыбда. Уля хеттер у они какие лах джи исулетин оғасыл джалар. Бұл 12 квартирада ақы болар кедәмет. Материал бұд қарғыста бұдынан ұғаты бұд яқы. Оны тәңі тұлай ақтарған Аллағы ағыз квартиралар жия оны әдір үтші түрлі лирігі тұтырлы сылжар бизнес инкубатор жиелерін тұтулара олықта құрбанет Виктор Григорович салы етінің бара тұрар. Тұтар біргада тас үлетінің бітерін жия ихнеағы оңғы үлетігер керділер, оларын тұтатшылар манна ұрғаттыр көрістілер. А у нас проблема. Нам не дают тех условий ЖКХ. Говорят, что нету мощности котельной. Вот не знаю, как это решится проблема. Я на всякий случай заказал два электрических котла. Итогодок сотрудники меня тут улетим бы тогда рахатер бахарлан улетим уктенен. А на обрах тахтора санжира кирен улета сухадер чат бизнес он кубатер бы уле булан лорухтер ден бигар лехпит. Окордок улуспат султан салай тупсан кенгани хере олах тахтора юрдерере. Гудея Андросова, Василий Николаев, Сахат Лебеденте, Анабр.